Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Patut numadi jadma Inggih, sané patut laksanayang rikala manumadi dados manusa. Saha nuning cening alit. Napi malih rikalané I Déwa kantun maraga alit. Malajah mangulik sastra. Sané nénten dados lali, sakantuné I Déwa alit, selegang mlajahang padéwékan antuk seleg mlajahang sastra-sastrané. Anaké lingsir tunasing. Taler sampunang lali mataken ring sang sane sampun pawikan, inggihan punika ring Ida Sang Maraga Lingsir. Sakancan tuture luih. Irika ring Ida Anak Lingsir tunasin sakancan tutur-tutur sane mautama. Kotamaning jeroning idup. Inggihan kautamane sane dados anggen ring kauripané puniki. Manusané kadi lalat. Yéning inargamayang i manusa, nénten bina sakadi ipun ilalang. Tajep saha nuni cening. Sapunapi ipun ilalang, rikala kantun alit, pastika tajep pisan. Dadi untung tur bingung. Yan suba tuah. Sakéwanten pastika puntul miwah bingung rikala sampun tua. Asapunika yéning inargamayang i manusa. Swadarmaning dados sisya. Inggih. Swadarmané iraga manados sisya. Ngamargiang brahmacari. Nénten wénten tios wantah kabaos ngamargiang masa brahmacari. Mlajahin daging sastra. Swadarmané sang maraga brahmacari, wantah ngulik daging sastrané. Nunas ajar Taler nunas tuntunan miwah pangajah-ajah ring Ida Sang Maraga Guru. Né ngicén pangweruhan. Duaning Ida Sang Maraga Guru sané setata sida ngicénin aji pangweruhané. Sida ugi nuntun sang maraga sisya. Mawastu prasida rikala mlajahan aji pangweruhané, prasida nuntun maraga sisya, mangda nénten ngamangguhang kapiambeng. Parama Santi. Om Santi, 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 Om.